Iryo higanwa mpuzamakungu ry'abahiganwa n'amakinga mu rwego rw'abakenyezi ribaye ku ncuro igira kabiri muri Afurika. Uno mwaka igihugu c'u Burundi kikaba arico catewe iteka ryo kuritunganya kibicishije kuri Federasiyo y'abahiganwa ku makinga mu Burundi ihagariwe na Arno Patrick ry'umugabo. Yugura iryo higanwa rizorangira kwa 30 gitugutu, umushikiranganje Ezekiel Nibigira mu vyajejwe harimo gwaruka n'inkino yamenyesheje ko iryo higanwa ari bakwe ku Burundi kuko rigiye kugura n'ayandi mahiganwa ku rwego mpuzamakungu mu minsi iri imbere. Ihiganwa ry'uno munsi ryabereye mu gisagara ca Bujumbura rikaba ryarangiye umwigeme w'umurundikazi yatahukanye ikibanza ca gatatu mu gihe ikibanza ca mbere catahukanywe n'umwigeme yaje ava mu gihugu ca Egiputa. Rikaba rero rigiye kubandaniriza mu gihugu hagati. Aha mwomenya ko iryo higanwa ryari ryitabwe n'ibihugu nka Kenya, Cote d'Ivoire, Benin, Republika Intwaro Rusange ya Kongo hamwe n'u Burundi. Inyuma yo gutanguza iryo higanwa umushanganje Ezekiel Nibigira akaba yaje kugendera hari ishami ry'ibanki y'ugwaruka bije aho reruka kugura ishami ryaryo hagati mu gisagara ca Bujumbura ahegera ibiro bikuru vya Posita na Onatere.